Arama d 12 akked Ccix Burbia. Ṣbaḥ lxir a Ccix, ɛeslama-inek. Azul fell-awen. D tagnit anda tzemrem akka ad d-tessiwlem ɣer sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ulam 26 12 90 41 neɣ 44, i wakken akka ad testeqsim Ccix Burbia ɣef temsal i ken-iceɣben. Ad d-neṭṭef asiwel amezwaru i tṣebḥit-agi. Ṣbaḥ lxir. Axir a yelli. Anɛam. Ça va. Remḍan-nwen, ncallah, d amerbuḥ, d aseɛdi. Ajmaɛin. Tɛeddi-d Ccix, leɛnaya-m. Anɛam. Ṣaḥḥit. Assalamu ɛlikum, aslama. Axir a Ccix. Aslama, ncallah, ncallah, d amerbuḥ, d aseɛdi. Ṣṣut-inem. Fell-aneɣ akk, ɣef lumma lislamiyya, ncallah, ncallah, ncallah. Yak teɛqleḍ-iyi? Ɛeqleɣ-kem, bien sûr. D Faḍma. Ɛeqleɣ-kem. Nna Faḍma, ça va, amek tettiliḍ, labas? Ah, d ṣaḥḥit a mmi. Tedɛuḍ irkelli cwiya di Remḍan-agi, tedɛuḍ akk inselman. Alors, la première question, c'est, Naam. La première question, s'il vous plaît. Ouais. C'est la barbe, yeɛni, lleḥya. Est-ce que sunna? Naam. Est-ce que d sunna? Et bɣiɣ daɣen les étapes de qiyam lleyl. Xaṭer tella yiwet attan zdat-i, ur tefhem ara mliḥ taqbaylit. Ad teqqar, s'il vous plaît, vous m'expliquez en arabe darija. Ncallah. Et puis, quand, ḥaca-k, la femme elle est indisposée, comment ne pas rater, meḥsub, ayen ad qiyam lleyl? Voilà. D wigi les questions-inu. Ur fhimeɣ ara tis tlata. Semmeḥ-iyi, aseqsi wis tlata, acu-t wis tlata? Nna Faḍma. La femme qui est indisposée. Naam. Comment faire pour ne pas rater le qiyam lleyl? Amek ara texdem i wakken Lilat Lqadr. Lilat Lqadr. Voilà, comment ne pas rater Lilat Lqadr. Voilà. Ad k-iɛiwen Rebbi. Ṣaḥḥit, ad kem-iɛuzz Rebbi, ad kem-iɛuzz Rebbi. Ncallah, lefṭur-nwen, lefṭur-nwen, ncallah. Ncallah, amin, ruḥ di laman. Ad d-nernu ad d-neṭṭef akka asiwel nniḍen ɣer sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ilem 26 12 90 41 44. Alu? Alu? Alu, axir. Ṣbaḥ lxir a weltma. Ṣaḥḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥḥa Remḍan-nwen ula d kenwi. Anɛam? Akken nehḍer akked ccix. Anɛam, am d-isel. Kini tagujilt, sɛiɣ imawlan. Ttiliɣ deg yemma akked xuya, akked, lliɣ ɣur ccix, mbeɛd yuɣal-iyi yeḥwi-yi. Aha, naam. Mbeɛd yuɣal-iyi yergem, ccix i d-iqqar lehḍur i iwalmen ara. Nniɣ-awen-d, iniɣ lehḍur-agi i d-inna. Akka tura, aql-ikem berra n uxxam, mačči yid-s ara tzedɣeḍ. Xas yeḥwi-yi-d seg uxxam. Naam. Mbeɛd ccix, mbeɛd tura aql-i lliɣ ɣer weltma tura. Aha. Mbeɛd ccix yuɣal imir ireggem, i d-yessexṣar lehḍur, i d-yettceggiɛ arraw-is, i d-yessexṣar lehḍur. Mbeɛd iḍelli ccix, ini yessawel-as-d i weltma, ini-as ur tettaǧǧa ara ad, ini-as ḥewwes-d tina. Naam. Asteqsi-inem a weltma? Mbeɛd imir-nni, yenna-yas axaṭer bac ad teffeɣ weḥd-s, yenna-yas ad tessexṣar lehḍur. Tfehmeḍ-iyi? Naam. Asteqsi-inem a weltma? Est-ce que ccix mi la, mbeɛd wkileɣ-as Rebbi, neɣ bɣiɣ ad cekkiɣ fell-as, neẓra mi, est-ce que mi la ǧerbeḥ-am, neɣ. Anɛam. Tanemmirt, ad am-d-yerr akka ɣef usteqsi-inem, ccix. Ad nernu a Sliman, ad d-neṭṭef asiwel nniḍen. Alu? Alu, lxir fell-awen. Ṣbaḥ lxir. Axir lɛafiya. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Ṣbaḥ lxir a ccix. Axir lɛafiya. Ṣaḥḥa Remḍan-nwen. Remḍan-nwen amerbuḥ, ncallah. Yesselmek, yakk d amerbuḥ urkelli. Amin. A ccix, sɛiɣ tlata iseqsiyen, aseqsi amezwaru. Naam. Sɛiɣ tawsiwt tehlek. Tehlek, alors ɣur-i tettili, ɣur-i kitikiwin, kitikiwin, ɣur-i ixeddem kullec. Ad yawin kiti ttdawin. Aql-i, l'époque, aql-i di sbiṭar, tura ma garde-malade. Naam. Mais ayen i s-xeddmeɣ urkelli, taqmuct-is, a ccix, insupportable. Ṣaḥ, ṣaḥ, tedɛu-yi, tedɛu-yi, des fois tessexṣar-iyi nniya. Wallah, des fois tessexṣar-iyi nniya, ur ẓriɣ ara, des fois qqimeɣ ad ttruɣ, angoissée urkelli. Ana ma yedɛu akken i sqaɛeɣ. Naam. Voilà. Aseqsi wis sin. Aseqsi wis sin. Nekk akked wergaz-iw. Alors, argaz-iw yehlek, yesɛa les crises cardiaques. Umbeɛd ṭṭbib-nni yeqqar-iyi-d ttḥadar entre les relations gar-aneɣ. Umbeɛd nekkini qqareɣ-as peut-être d ddnub, neɣ kan ḥaǧa. Alors, ihlek-iyi winat-agi-nni. Dɣa, acu i t-yettaɣen, sɛiɣ remords de conscience. Est-ce que ḥlal surtout, mačči ḥram, mais voilà. Nefhem aseqsi. Voilà, aseqsi wis tlata, taẓallit. Ul-iw tella tẓalla. Mais des fois, c'est l'angoisse, c'est l'angoisse, c'est irkelli, wala des fois, taẓallit-nni yettwadar, ur tettaweḍ ara neɣ amek. Taẓallit-inem kemmini neɣ tlewsim, bacu? Ines, ines. Inem kemmini. Ah, tigi les questions i k-poseɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa fṭur-kum, ṣṣeḥḥa Tanemmirt meqqret. Truḥ di lehna, ad nernu ad nsiwel, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Waqila yegzem akka, tzemrem ad aɣ-d-tsiwlem ɣer sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, ilem 26 12 90 41 neɣ 44, Ccix Burbiya ata dagi, i wakken ad awen-d-yerr ɣef yisteqsiyen-nwen. Allô? Allô? Sliman, waqila nesɛa asiwel nniḍen. Oui, allô? Ṣbaḥ lxir. Lxir. Amek i m-qqaren a weltma? Ɛelǧiya. Ɛelǧiya. Xir fell-awen. Slama. Axir lɛafiya. Ha? Bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix Burbiya. Voilà, ɣef Caɛban. Donc, nekkini, puisque ur xdimeɣ ara, ur ẓumeɣ ara aseggas-agi Caɛban, donc j'avais l'habitude, donc tuɣal teqqim-iyi-d, qqareɣ-as ur yettaweḍ ara Remḍan-iw parce que je pouvais pas le faire pendant Caɛban i iɛeddan. Donc teqqim-iyi-d akkagi belli ur yettaweḍ ara Remḍan-iw, ẓriɣ qu'est-ce que vous allez dire. Et aussi pour قيام الليل, puisque mazal je travaille, donc il y a beaucoup de pression sur le travail, donc je pouvais pas faire قيام الليل comme les années précédentes. Enfin, gganeɣ zik, même des fois, ǧǧiɣ lewser-nni bac ad xedmeɣ قيام الليل, parce que c'est ce que vous avez expliqué la fois passée. Donc, ǧǧiɣ lewser-nni bac ad xedmeɣ قيام الليل d kra, umbeɛd nekk ur ttenkareɣ ara. Donc, ẓriɣ ara teqqim-iyi-d, puisque ur xdimeɣ ara قيام الليل, lɛibada-inu tenqes. La troisième question, quand ma tili la femme s les règles-ines, amek ad texdem lɛibada d Remḍan, puisque ur nettuẓam ara, ur neqqar ara Lqur'an, ur nettẓalla ara, comment on va faire lɛibada di Remḍan? Ṣaḥit, merci. Tanemmirt tameqqrant. Ruḥ di lehna, nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen. Allô? Allô, ṣbaḥ. Allô? Allô, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir, axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Naɛam. Nekkini d yiwet. Yiwet tlemẓit ixḍeb-iyi-d yiwen. Imawlan-is d les chrétiens. Naɛam. Bɣiɣ ad ẓreɣ tamsalt, ṛṛay n ddin deg wannect-agi. I netta, mac uɣilif? Ih, yak, i netta, allô? Allô, a weltma? Amala netta mačči d akrityan. Ah, naɛam. D ayagi nebɣa ad nesteqsi. Ah, tanemmirt. Ruḥ di lehna, nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen, syin akkin ad d-nerr akk ɣef yisteqsiyen-agi. Allô? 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 Ulac uɣilif, yegzem, nernu waqila Sliman ad neṭṭef asiwel nniḍen. Syin akkin, Ccix Burbiya, ad asen-d-nerr imsefliden. Allô? Oui, axir fell-awen. Ṣbaḥ lxir. Asteqsi-m, weltma? Ma umi ad teɛḍel lparfum akked lmakiyaj, ma yili tẓumeḍ, est-ce que yextar Remḍan neɣ xaṭi? Wagi d asteqsi-inem a weltma. Tanemmirt. Sel-d s ttawil-agi n ṛṛadyu, kker deqqal, Ccix Burbiya ad am-d-yerr ɣef usteqsi-agi. Allô? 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 Oui, ma seqsiɣ ccix. Naɛam. Axir fell-awen a ccix. Axir lɛafiya, axir. Nekk bɣiɣ ad k-seqsiɣ a ccix, naɛam. Aseggas-agi, kemm ur uẓameɣ ara, helkeɣ. Ad kem-yecfu Rebbi, ncallah. Zemreɣ ad ẓumeɣ, ncallah, zemreɣ ad ẓumeɣ. Umbeɛd, f lfidya-nni ttaken akken, qqaren-iyi-d, ẓriɣ belli ṭṭɛam lmiskin, ṣṣeḥ, mi d tameddit akk, mi nekkni dagi ulac lmiskin-nni. Ulac lmiskin, yettma d afeɣ akka yiwen i yettesḥur, ayen ara teččeḍ ad t-yečč akk, ma ad seqsaɣ, ceggɛeɣ yiwen ar ccix, yenna-yi-d belli ad tḥesbeḍ ɛla ḥsab ayen ara teččeḍ, ma teččeḍ 30000 deg wass, ad txedmeḍ, ad tṣeddqeḍ akken, ma 20000, ma ɛla ḥsab akken i tettetteḍ. Umbeɛd nnan-iyi-d belli ma ad tjemɛeḍ akk, Tma waḥed 600000 tewwi i ccher-agi, wiyaḍ qqaren-iyi-d, tebɣiḍ ad imensi lɛid, mbeɛd ad tṣeddqeḍ, yiwet l'association ad ten-tezzuzu, widak yuḍnin. Wiyaḍ qqaren-iyi-d ass n 27. Axaṭer ccix ma ɛeddaɣ uqam kra xemsa iṭɛam lmiskin impossible. Ula d ssma deg sɛiɣ ara kan lǧar yuḥwaǧen, neɣ mbeɛd tizi tiɛewqa, ass n 27 ad ssufɣeɣ, neɣ ass imensi lɛid. Bɣiɣ ad yi-d-tesɛuḍ ṣṣeḥ akka dɣa belli un repas akka ṣṣbeḥ mi d tameddit 30 000, neɣ nniɣ-ak ala ḥsab akken i s-tefkeḍ, i s-id-yenna ccix-nni yiwet, ma ɛeddan-iyi-d. Bɣiɣ ad yi-d-tesɛuḍ a ccix ṣṣeḥ. Ncallah. Tanemmirt tameqqrant. Ṣṣeḥa a ccix, iṣeḥḥa Rebbi leɛmer-ik. Amin. Ṣṣeḥa lefḍur-nwen, yeǧǧa Rebbi s lxir, ncallah. Amin ajmaɛin, ncallah. Ruḥ di lehna, a ccix Burbiya, ad d-nerr akka ɣef yisteqsiyen. Ad nebdu s usteqsi amezwaru, neɣ ad neṭṭef qbel asiwel-agi. Alu? Alu? Lxir? Axir. Axir, lɛafiya, xir. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ a ccix. Anɛam. Naɛam. I win ur nettẓalla ara, yettuẓum, wacu yeḥkem, ma yewweḍ ass Remḍan ur t-yewwiḍ ara? U tella taḍ-nniḍen a ccix, llan wiyaḍ ad d-iẓẓal di lǧameɛ, ad d-iɛeddi, ad d-yaf lɣaci deg ubrid, ur sen-iqqar ara même pas salam ɛlikum, ad yerr aqerru seg zik. Wacu yeḥkem a ccix? Ahat a ccix. Isellmek. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Ad d-nerr akka ɣef yisteqsiyen-agi ad d-neṭṭef. Ad nebdu a ccix Burbiya s usteqsi n Nna Faḍma. Tenna-yak, tamart neɣ liḥya, est-ce que d ssunna neɣ? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. I tazwara, ncallah, Remḍan ad d-yawi lxir, ncallah, Remḍan mubarak, ncallah, yakk i lumma tineslemt, i inselmen anda ma llan. U tamezwarut, Nna Faḍma ad tt-id-neckeṛ, axaṭer d yiwet yeɛni yettabaɛen aṭas tadwilt-agi, yeɛni d-isawalen kul ddurt, yal ddurt, ncallah ad yesɣezzef Rebbi di leɛmer-is, ncallah, u ncallah ur tettu ara s ddeɛwat-ines. Ama aseqsi-ines, yeɛni la tlata iseqsiyen, amezwaru ɣef tamart. Tamart, llan imusnawen, effectivement, i d-yennan d lwajeb, llan, من بينهم الأئمة المعروفين, llan wigad i d-yennan keččmen di ssunna n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yeɛni keččmen di lfiṭra, mu neqqar sunna, sunnat lfiṭra, amzun ad yeǧǧ cwiya cclaɣem, ad yeǧǧ cwiya kada, illa acu ilaq ad ikkes am icarren, am ad ineḍḍef iman-is, ad isizdeg iman-is, ṭahara. Wagi axaṭer yusa-d deg yiwen n lḥadit anda Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yejmeɛ-d sunan lfiṭra, sunan-agi ay lumuṛ anda Ṛebbi yenna-d yelha yiwen ad ten-ixdem, akka di lḥadit. Ɣef wannect-agi aṭas, yeɛni, i d-yusan mbeɛd, fettun bi annaha sunna, d ssunna, mačči d lwajeb. Llan kra nniḍen tani i d-yewwin, nnan-d wagi d ṛṛay iṣeḥḥan, axaṭer ulac l'aya ṣariḥa, waḍiḥa, fell-as, ulac, yeɛni, verset coranique précis i d-iqqaren ma yella ur tt-texdimeḍ ara ad tawiḍ ddnub. Llan l'aḥadit, effectivement, ur d-neqqar ara ulac, yeɛni, mačči d zzyada neɣ ad nessenqes di ddin. Lameɛna ad d-nawi ṛṛayat i yellan. L'aḥadit yettweṣṣi-d Ṛṛasul, yelha yiwen ad yeǧǧ akka, tfehmeḍ. Ɣef wannect-agi imusnawen ruḥen ar sin ṛṛayat-agi. Tura, win yewwin s wa, d ṛṛay n imusnawen, win yewwin ṛṛay n wayeḍ, d ṛṛay n imusnawen. Nekkni nezmer ad tt-negzem. Ɣef waya, xaṭer ur newwiḍ ara ddaraǧa n lijtihad. Ur newwiḍ ara. Newweḍ kan ad nefhem acu d-qqaren imusnawen. Ɣef wannect-agi tura, ma yella yiwen yeǧǧa-tt, u yewwi-d nniya, xaṭer Ṛṛasul iweṣṣa-d fell-as kada, yesɛa lḥasana. Lameɛna ur ilaq ara ad rreɣ ddin akk d wagi, ha? Mi walaɣ yiwen uɣal ad t-ssufɣeɣ ula si ddin, neɣ ma yella ur ttsellimeɣ ara fell-as, amek xeddmen widak-agi tura i d-iffɣen d ijdiden, d imaynuten-agi, neɣ bɣan ad ssufɣen akk medden si ddin, si lmilla. Ɣef wayɣer? Axaṭer ur yexdim ara yiwet n temsalt d ssunna. D ssunna. Tagi akka, yeɛni, wagi d ṛṛay. Win yebɣan ad tt-yeǧǧ, ad tt-yeǧǧ, win yebɣan ad tt-yeǧǧ, ara yewwi ṛṛay, ṛṛay-agi yella deg ar imusnawen. Ad d-nuɣal s usteqsi-ines wis sin ɣef qiyam lleyl. Tenna-d, asteqsi-agi wwi-t-id s ddarǧa. أولا، الرسول صلى الله عليه وسلم، من حيث، يعني، قيام الليل، حدد، يعني، أن الليل، يعني، ينقسم إلى ثلاث أقسام. يعني، عنده ثلاث، amek i qqaren، ثلاث أقسام، القسم الأول، القسم الثاني، القسم الثالث. ما يسمى بالثلث الأخير. يعني، الثلث الأخير هو القسم الأخير من الليل. الليل كي نقسموه، نقسموه على ثلاث مراحل. المرحلة الأولى بعد المغرب. بعد المغرب. المرحلة الثانية وسط الليل، كي يوصل، يعني، في وسطه يسمى وسط الليل. وفي الأخير هناك ما، يعني، معروف بالثلث الأخير. le dernier tiers n lleyl. والليل كينقسموه على ثلاث أقسام، ممكن يكون يعني 3 ساعات الأولى هو أول الليل، و3 ساعات هو وسط الليل، و3 ساعات هو آخر الليل. كيكون الليل يعني ربما 6 ساعات، فيكون ساعتين في بداية الليل، وسط الليل ساعتين، وآخر الليل ساعتين الأخيرتين. والأفضل، أفضل يعني قيام الليل هو الساعتين الأخيرتين، يعني آخر الليل. آخر الليل هو أفضل، لأن يعني هناك أحاديث كثيرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أن الله عز وجل ينزل إلى سماء الدنيا، يعني الله عز وجل يهبط وينادي: هل من مستغفر فأغفر له، هل من تائب فأتوب عليه، إلى غير ذلك. يعني هذا هو يعني في الحقيقة من حيث يعني الليل، يعني ثلاث أقسام، wagi lmeɛna-ines s teqbaylit, lmeɛna-ines iḍ, nezmer ad t-negzem ɣef tlata imuren. S trumit, la nuit à trois parties. La première partie, donc iḍ amezwaru, la deuxième partie, iḍ alemmas, la troisième partie, mu neqqar آخر الليل, neɣ الثلث الأخير من الليل. Yesɛa azal s waṭas, yeɛni d win i d ṣṣeḥ, dinna i yelha yiwen ad iẓẓal, ula u Ṛebbi subḥanu, naɛam, yeɛni isemmiḥ, isell-as, yettqerrab-d s wacu? S ddeɛwat, yeɛni dduɛa, yeqreb dduɛa-nni ɣer Ṛebbi subḥanu, wakken ad d-istajeb Ṛebbi i ddeɛwat-nneɣ. الثلث الأخير, idan nezmer ad nini tasaɛet taneggarut uqbel lefjer, gar, matalan, nini gar 2 n deg yiḍ ar 3:30 n deg yiḍ. Naɛam. Asteqsi-ines wis tlata, tenna-yak, tameṭṭut mi ara tili s tarda. Tameṭṭut ma tili s tarda, tura tenna-d i wakken ad tizmir ad tuẓum, neɣ i wakken ad tt-id-yaf qiyam lleyl, neɣ 27 n Remḍan. Tura imusnawen qqaren tagi d lḥala n tmeṭṭut, amek i d-nenna tura, tagi d lfiṭra. Akka i d-ixleq Ṛebbi subḥanu argaz, akka i d-ixleq tameṭṭut. Tameṭṭut ma tili di tarda, ur tezmir ara ad tuẓum. Yeɛni amr waḍeḥ, s lɛada ur tezmir ara. Ur ilaq ara ad teqreb. Ur ilaq ara ad truḥ ara lǧameɛ. Ur tettnal ara nnesxa. Ur ilaq ara, wagi, yeɛni, ur yeǧuz ara di ccreɛ-nneɣ nekkni, ula di ccreɛ i iɛeddan zik, ula di ccreɛ. D'ailleurs, les juifs, c'est comme ça jusqu'à présent. Acen bak nutni, yeɛni, ceddden kter di temsalt-agi, qqaren-d ula ma yella teṭṭef lḥaǧa, ad yuɣal di nnǧes, wagi ur yelli ara di ddin, ɛla kulli ḥal ɣur-neɣ. Lameɛna wakken ad ixdem yiwen lɛibada, ilaq ad yili yezdig. C'est ça, yeɛni, ama d argaz, ama d tameṭṭut. Madam tameṭṭut s tarda, donc, tura qqaren-d imusnawen, ma yella teqqim akkenni, tesɛa lajer Ṛebbi subḥanu. Axaṭer akka i tt-id-ixleq, tesɛa lajer. Ad tsel. Maɛlic, ad tsel, yeɛni, ama d awal n Ṛebbi, ama kra n ladkar, zeɛma ad tedɛu, ddeɛwat, tenna-d acu zeɛma ad tedɛu. Xaṭer asteqsi-agi icudd ar win akken nniḍen, lameɛna llan kra d-yennan nezmer ma yella tečča akkagi ddwa, i wakken ur d-ttasen ara di Remḍan, maɛlic, ǧewzen-t lɛulama, aṭas imusnawen, kra qqaren-d ay axaṭer teqqim amek tella, llan kra d-yennan ma yella teswa ddwa, yeɛni, i wakken ad teqqim zeddig, akken ur s-tettruḥ ara, maɛlic, ǧewzen-t ula di Mekka, yeɛni, tezmer bac ad texdem ṭawaf, ur d-ttasen ara tarda, yeǧwez. Akka i nezmer ad nini. Ma yella teqqim s tarda, ur yezmir ara tameṭṭut akken ad tẓall, neɣ ad tuẓum, neɣ ad truḥ lǧameɛ, kra. Ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, aṭas iberdan, yeqqar-asen, ma d-yas lɛid. Yeẓra belli tameṭṭut i lweqt-nni teffeɣ i wakken ad teḥḍer, ad tili akked inselmen, i wakken ad tsel ddeɛwat, i wakken Ṛebbi subḥanu ddeɛwa ad tt-id-iḥaz. Illa yeqqar-asen ur tent-temnaɛem ara wakken ad ffɣent. Teffɣet ur tili s tarda. Ini-asen, axriǧu lḥuyyaḍ. Akka i d-yusa di lḥadit ṣaḥiḥ. Suffɣem tameṭṭut ay yellin di tarda. Ini-asen, lakin teɛtazil lmuṣalla. Ur tettruḥ ara exactement anda akken ad ẓallen. Ad teqqim akka ɣef rrif, ad tsel, ad twali, ad teḥḍer. Yeqqar-asen ur tettḥaramem ara, c'est le jour n Ṛebbi subḥanu. Twaliḍ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni le côté psychologique-agi yella, ifehhem tameṭṭut mliḥ, yeqqar-asen suffɣemt-tent, suffeɣ, ad teffeɣ. Wagi di lweqt anda ulac les moyens, ulac, ad twaliḍ amek, lameɛna, akka, yeɛni, wagi d lmeɛna, akka i ilaq ad nexdem. Wagi dagi d isteqsiyen n Nna Faḍma, nuɣal ɣer tgujilt i d aɣ-d-isawlen, tenna-k nekk d tagujilt, lliɣ ttɛiceɣ akked gma, yessufeɣ-iyi seg uxxam, tura ttɛiceɣ akked weltma. Gma-agi yettaweḍ-iyi-d, yeqqar-as akka imeslayen ur nelhi ara. Tagi d tawaɣit. Teqqar-as, kulfeɣ-ak Rebbi. Tagi d tawaɣit, ɣef ayɣer tamezwarut, tameṭṭut ma tili d tagujilt. Lmefruḍ yiwen medden ttwalin igujilen i wakken ad sen-xedmen lxir. Wagi ur k-ittilin ara. Amek i d-yusa di lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. Win ay ixedmen, ay ibedden ɣef ugujil neɣ ɣef tgujilt, yenna-yasen ad yili yid-i di lǧennet. D abrid, d tawwurt, d tawwurt i wakken ad tkecmeḍ ɣer lǧennet. D lajer ameqqran ad k-yefk Rebbi subḥanahu. Nezmer ad nefhem, am yeqqaren akkagi tura, ɛaks lḥadit, win ay iḍelmen agujil, tagujilt, tesɛa ddnub ameqqran ar Rebbi subḥanahu. Ma yella d lajer ameqqran, ad txedmeḍ l'inverse, yeɛni d ḍḍulm, ad tḍelmeḍ agujil neɣ tagujilt, wagi d tawaɣit, tagi yeɛni Rebbi ur k-ittaǧǧa ad truḥeḍ si ddunit-agi alamma txellṣeḍ. Win ay iḍelmen agujil di lweqt-agi, armi d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, أفضل البيت, axxam akk yelhan d win yellan ugujil daxel-is. Subḥan Allah, kečč ad tufiḍ agujil neɣ tagujilt, ad k-iqqar axxam yelhan d axxam ay yellan ugujil u bedden fell-as. Ilaq ad ilin bedden fell-as. وأسوأ بيت, axxam akk n dir i ikreh Rebbi subḥanahu, anda s lmaṣaib daxel, d axxam anda ad yili agujil neɣ tagujilt ḍelmen-ten. Ad tḍelmeḍ agujil neɣ tagujilt, tesɛiḍ ddnub ameqqran, Rebbi d ṭṭlam ad k-d-ifk deg uxxam-nni, lbaraka ulac, ddeɛwessu ila ɣir dalik. Iqqim-d tura terfed weltma-s tagujilt-agi, tesɛa lajer aṭas, tenna-t-id, mačči d lḥaǧa, yeɛni yettwafren, aǧer, anect-a, ncallah ad tkemmel akka. Ama, yeɛni, ma yella ad d-tsellem a gma-s-agi, ama weltma-s-agi, weltma-s, ad s-nini kemmel, rfed weltma-m, tesɛiḍ lajer aṭas ar Rebbi subḥanahu. Lmefruḍ d argaz ay irefden tameṭṭut, mačči d tameṭṭut ay irefden tameṭṭut. Dagi, lmefruḍ d gma-s ay yilin d argaz, d tirugza, d nnif, amek i wagi ur yelli ara akk zik yakk, d leḥram ameqqran. Lameɛna akka tametti-nneɣ tehlek, am yeqqaren, la société est malade. Tehlek, beɛden medden af ddin. Wagi ad t-id-nini ṣaraḥatan, am yeqqaren kagi, axaṭer ma teɣreḍ lḥadit am wagi, am kagi, armi ur tezmireḍ ara, neɣ acu kan twaliḍ win ad tt-iɛawnen. Wagi ma yella ur tezmireḍ ara, i weltma-k-agi, ad twaliḍ la famille, la grande famille, atmaten-ik, leɛmum-ik, et ainsi de suite, ula qqareɣ, ad teǧǧeḍ akkagi taqcict, yeɛni d tagujilt, ur tezmir ara. Ama ayen i s-yessexṣar akk wawal, ukk d ddnub ameqqran, d leḥram. Wagi mačči d argaz. U nenna-t-id déjà yiwen ubrid akkagi di yiwet n ddurt, awal n diri tmeṭṭut d leḥram ameqqran. Taggara i la famille-inek. Amek i qqaren tura, ur ikeččem ara ar wallaɣ ccɣel-agi. Yeqqim-d, yeɛni, tenna-d, teccetka i Rebbi subḥanahu. Bien sûr, uma tcetkiḍ ih. Ma yella ur ncetki ara nekkni i Rebbi subḥanahu, ma ncetki, ad ncetki i Rebbi subḥanahu, u Rebbi subḥanahu yenna-d, فإذا ad tessexfif, u d lḥeqq-is, d lḥeqq-is. فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Rebbi subḥanahu d-iqqar qerbeɣ, وقل ادعوني أستجب لكم. Ay, nekkni ur s-neqqar ara tura s lḥaǧa n dir, xaṭer, walakin tcetki Rebbi subḥanahu, ad twekkleḍ, kada, ṭebɛan. Ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar, حسبي الله ونعم الوكيل. Yella yeqqar akka asmi t-ḍelmen mliḥ kra ijehlen di Qurayc, yella yeqqar-asen wekkleɣ-awen Rebbi subḥanahu. Bien sûr, mais wagi c'est le moindre des choses. Wagi c'est le moindre des choses. Win ay icekkin i Rebbi subḥanahu, maɛlic, axaṭer ur yeḍlim ara. Ur yeḍlim ara. Ncallah, ad d-ihdu Rebbi lxelq-is, ncallah. Ncallah. Ad nuɣal s usteqsi nniḍen, tenna-yak tagi, sɛiɣ talwest, tehlek, refdeɣ-tt, acu kan aqemmuc-is ur tettaṭṭaf ara. Tamezwarut. U tikwal kan tessexṣar-as nniya. D ṣṣeḥ, nekkni ma nexdem lxir, nexdem-it i Rebbi subḥanahu. Am wagi i d-nehder akka tura, qqaren-ak xdem lxir, ttu-t, yak akka. Dir lxir wensah, yeɛni xdem lxir, ttu-t. Xdem lxir i Rebbi subḥanahu. Xdem lxir, ur tettraǧuḍ ara lxir. Acu d-yenna Rebbi subḥanahu ɣef Sidna Ɛli ben Abi Ṭaleb, asmi, yeɛni, yefka-t-in Rebbi ad d-yas, ama d agujil akkagi, ama d lyatim, ama d amelliẓ, ama d ameḥbus, kada, yella yuṭɛim. Ha? Yenna-yak: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Yenna-d Rebbi subḥanahu, yeḥka-d taqsiṭ-ines, yenna-d akkagi i ilaq ad yili lmumen. Ad ixdem ḥaǧa i Rebbi subḥanahu, ur yettraǧu ara ula ad s-d-inin lxir. Ama yenna-yak ccer neɣ ur k-d-yenna ara, acu, yeɛni, amek i qqaren kagi tura, ku twaliḍ, win, Rebbi yefka-d lmatel ɣef nnbi ucbiḥ asmi t-ḍelmen. Yebɣa ad s-yini, keččini, ya Rasul Allah, txeddmeḍ lxir. Ad txedmeḍ lxir, ad k-xedmen ccer. Ini-as, nekkini aql-i xelqeɣ-ten-id. U aql-i cerken s yis-i. Aql-i fkiɣ-asen-d lerbuyaḥ, aql-i fkiɣ-asen-d tiwwura, aql-i fkiɣ-d akk ayen yellan di ddunit, ayen yellan deg igenwan, ayen yellan deg lebḥur, u nutni atan kefren, ttruḥun ar widak amek ur d-ixliqen ara. Ttruḥun ar widak, amek i qqaren akkagi tura, d iẓra ad ten-ɛebden. Ad sen-qqaren d kunwi i yesɛan, yeɛni lmanfaɛa, i yesɛan lmaḍerra. Ifka-d lmatal ɣef yiman-is. Twalaḍ, wagi d Rebbi sebḥan. D Rebbi sebḥanu i wakken ad s-yessefhem i nnbi ucbiḥ, ma yella keččini nnan-d ayen n dir fell-ak ya Rasul Allah, atan nekkini i d-ixelqen kulci, atan acu d-nnan fell-i. Twalaḍ, fagi yiwen ma yeqqar awal n Rebbi sebḥanu, u ad ifehhem, d win ad ixfef ɣef wul-is. D win tebɣa ad texfef ɣef wul-is, atan acu yettxeffifen. Afagi, Rasul sallam iḥekku-yas-d Rebbi sebḥanu, i wakken ad ixfef. Yuɣal Rasul sallam, yuɣal ixeddem lxir, maɛlic, uday-nni. Uday-nni s-ixeddmen ccer. C'est un juif d lǧar. Ixeddem-as lxir, Rasul. Yehlek, iruḥ iẓur-it-id. Lmucrikin asmi i yekcem ar Mekka, yenna-as: "Acu tettraǧum ad wen-xedmeɣ?" Nnan-as: "Kečč i lɛebd yelhan." Idɛa-yasen Rebbi: "اللهم اهد قومي فإن اذهبوا فأنتم طلقاء." Ruḥem, semḥeɣ-awen kada. Akka, nekkni d lmumnin, mara mara nṣeḥ ṣṣber ittiwɛir, walakin akka, nekkni nxeddem lxir, ncallah, u laqan wala lǧiha kan akka. Wasteqsi n Zeǧǧiya ɣef qiyam lleyl, dayen, ha-tt tesla-d, imi d-nenna Faḍma, neɣ ha-tt tɛawdeḍ? Cukkeɣ tesla-yas-d. Ɣef acu-t? Ɣef qiyam lleyl i d tefka asteqsi. Mi Zeǧǧiga tagi, yeɛni, i d-ihḍren ɣef talwest. Ala. Tagi, xaṭer mazal ɣef urgaz-is, argaz-is yehlek. Tesɛa tlata isteqsiyen. Asteqsi amezwaru d wagi ɣef acu d-njaweb. Naɛam. Asteqsi wis sin ɣef urgaz-is, yeɛni, i d-nenna yehlek mental. Wis tlata, naɛam. La, donc, ad nkemmel, ad nkemmel kan di tagi, ihi. Wis sin-agi. Tagi tenna-d tesɛa argaz yehlek mentalement. Donc, merra, merra, am di Remḍan akkagi, yeɛni, lɛalaqat gar-asen, kul neẓra belli ḥram. Ccehwa ilaq ad tseǧǧeḍ akkinna. Xaṭer yessexṣar Remḍan. Yessexṣar Remḍan. Tenna-d, ugadeɣ fell-as. La, fi lḥaqiqa, nekk ur zmireɣ ad s-nini iǧuz ad tɛefseḍ tilisa n Rebbi sebḥanu, i wakken, yeɛni, ad d-awiɣ yiwet n lmanfaɛa. La. Kemmini weḥd-m, netta weḥd-s. Yeɛni, ad iwali amek, yeɛni, ad yili yid-s, ama ad t-isuffeɣ, ama kada, ama d ddwa ad s-yefk, ama kada, wagi obligé ad trefdeḍ win ihelken. Lameɛna ayen, yeɛni, tella tilisa, ur iǧuz ara, ur iǧuz ara. Dagi ur iǧuz ara. Ur nezmir ara ad s-neftu belǧawaz. Illa anda Rebbi sebḥanu ixfef, ama win ihelken iman-is ur yettuẓam ara, wagi maɛlic, ur yettuẓam ara yehlek. Am win yellan d amsebrid yeɛya, wagi dagi irkelli, Rebbi i d-yennan: "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر." Widak-agi ur ttuẓamen ara, hada ma kan. Lameɛna tagi ma yella truḥeḍ ar lumur-agi, atan ad tesxeṣreḍ Remḍan-inek. Ur iǧuz ara, yeɛni. Naɛam. Tagi tettnegzem kan akka. Ama asteqsi wis tlata, tehḍer-d ɣef tẓallit, tettemcabi ɛla ma aḍunn win akken iɛeddan. Ar umezwaru. Ar umezwaru, yeɛni ɣef tarda, wagi, taẓallit nenna-d, ilaq yiwen ad yili zeddig, ilaq ad yili di tarda, taẓallit wagi tt-iqbel Rebbi sebḥanu, yerra-as ccerṭ. Ccerṭ-ines l'asasi d ṭṭahara. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق، am i d-yenna: "وإن كنتم جنبا فاطهروا." Tameṭṭut ihḍer-d Rebbi sebḥanu fell-as: "ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين." Inna tameṭṭut ma tili s tarda, ula qqara, yeɛni, la teẓẓal, la tuẓam, la lmuɛacara zzewǧiya, alamma zeddig, ad tcucef irkelli, i wakken ad tuɣal ama lɛibada, ama lmuɛacara. Ad nruḥ s asteqsi nniḍen ɣef tin i ɣ-d-isawlen, tenna-yaɣ-d d akken xeḍben-tt-id, Zeǧǧiga. Tagi aseqsi, Zeǧǧiga tefka-d aseqsi yella d'abord Ɛelǧiya, aseqsi-ines. Ɛelǧiya. Ɣef qiyam lleyl i d ad-tefka aseqsi. Ɣef Ceɛban, qiyam lleyl, akked tameṭṭut ma tili di lɛada. Wagi d-yuɣalen, yeɛni, wis tlata iberdan. Tameṭṭut, nenna-d tura, ama d argaz, ama d tameṭṭut, win yuẓamen Ceɛban, yelha. Xaṭer Ceɛban-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: ذلك الشهر يغفل عنه الناس. Yenna-d nekkini tuẓameɣ, aṭas ɣeflen fell-as. Xaṭer walan belli rubbama ttraǧun Remḍan, ɣef annect-agi yettruḥu Ceɛban, qrib ad d-yaweḍ, donc ur ttuẓamen ara. Ma yella d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella yettuẓam 5 yyam, 10 yyam, 15 n yum, 20 n yum, wagi atan iɛedda. Bac ur nettak ara azal i lḥaǧa iɛeddan. Win yuẓamen yelha. Win yuẓamen ulac acu yesɛa fell-as, ur yesɛa aucune relation akked Remḍan. C'est une question, amek i qqaren, istiɛdad, i wakken ad d-theggiḍ iman-ik i Remḍan. Axaṭer win tella tettkukru, teqqar-as ahat-itt Remḍan-agi-inu ur yewwiḍ ara. Win yebɣa ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ belli ur yesɛi ara akk, ur icudd ara akk. Remḍan weḥd-s, Ceɛban weḥd-s. Ceɛban, lfayda-ines ad d-heggiɣ iman-iw i wakken ma d-yas Remḍan tuẓameɣ, yeɛni yeshel. Wis sin, i wakken ad walfeɣ. Axaṭer ma yella walfeɣ ara, ad ttuɣ. Ad ttuɣ acḥal i tettun tura kini, swiɣ ttuɣ, ččiɣ ttuɣ, lameɛna ukan yuẓam di Ceɛban, ad yettu di Ceɛban. Ama d-yas Remḍan, xlaṣ. Walakin win uẓamen ara ulac walu fell-as, Remḍan-ines kamilan, ajruhu, yeɛni, kamil, ulac ay, yeɛni, fell-as, ulac ay fell-as. Naɛam. Ama aseqsi-ines wis sin, ɣef qiyam lleyl, yiwen ixeddem. Walakin ilaq ad nẓer belli qiyam lleyl-agi acu-t? Qiyam lleyl-agi kun ad tẓalleḍ snat terkiɛin, qiyam lleyl. Snat terkiɛin kan, deux, snat. Snat terkiɛin, ad d-tekkreḍ uqbel lefjer. Uqbel ad tseḥḥreḍ. Ɣef 3:30. Atan 3:30, 4 ɣir i itedden lefjer. Ad tẓalleḍ 3 minutes, aql-ik txedmeḍ qiyam lleyl. Ala ṣafi, mi nek win iẓul snat n terkiɛin, ad s-iḥseb Rebbi kul ajerni n deg yiḍ. Amzun iẓul akk. Win iruḥen ar lǧameɛ, ixdem ttarawiḥ, ixdem qiyam lleyl. Wagi atan di lbidaya d-nenna, walakin aneggaru i d-nenna i yelhan. Lameɛna d qiyam lleyl. Axaṭer ikcem-d yiḍ si lmeɣreb d asawen. Ɣef annect-agi, yiwen la qqar-as ini qiyam lleyl, ilaq ad qqimeɣ ssaɛa, winna d lanbiya i yettɣimin ssaɛa, axaṭer nekk hedreɣ di Remḍan, walakin i ussan i iɛeddan, ussan nniḍen, ur nezmir ara. Donc, win ur yezmiren ara, acu yexdem? Ad iẓẓal rkaɛatin, ad iẓẓal rebɛa rkaɛat. Ayen umi yezmer. Ayen umi yezmer. D win i lqiyam lleyl, mbeɛd nessefhem belli qiyam lleyl mačči irkulli arma 3 heures-nni tbeddeḍ ssaɛtin, ad tettẓallaḍ, sinon ur texdimeḍ ara qiyam lleyl. Non, c'est pas ça. La, abadan, mačči wagi lmeɛna-ines. Lmeɛna-ines, deg yiḍ-nni, di tlemmast n yiḍ, ad d-tekkreḍ, ad tẓalleḍ snat terkiɛin. Rebɛa, setta, ayen tzemreḍ. Ma ur tezmireḍ ad d-tekkreḍ deg yiḍ, am tura, ad twaliḍ axaṭer ttarawiḥ ad kfunt ɣef 11, 12, donc ad d-tekkreḍ 5 dqayeq, 10 dqayeq uqbel ma tseḥreḍ, ad tẓalleḍ rkaɛtin, ad tprofitiḍ, ad tẓalleḍ rkaɛtin, aql-ik di qiyam lleyl. Hada huwa. Ama wis tlata, ɣef tarda daymen, tenna-d amek ad tprofiti yiwet yellan di tarda di ccher Ramaḍan. Tura atan nekkni nenna-d, wagi tesɛa lajer, le fait tameṭṭut atan teqbel amek tella, tesɛa lajer. Ya Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas yiwet akka, yenna-yas wagi شيء كتبه الله على بنات آدم. Ad tṣebreḍ, ad kada, fa Rebbi am-yefk lajer fell-as. Acu tzemreḍ? Tzemreḍ, nenna-d, tzemreḍ tamezwarut ad tesleḍ awal n Rebbi. Tzemreḍ ad tedɛuḍ ddeɛwat, ad tefkeḍ ddeɛwat ukulli. Tzemreḍ ad tesleḍ ddurus, dars, yeɛni ad tesleḍ normal, amek i d-nenna wagi n lɛid, n leɛyudat, mi yeksufa Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tin ilan, i wakken ad tsel, ad tsel, ad tawi lḥasana ma tesleḍ. Axaṭer aṭas n laḥadit i d-iheddren ɣef win yeɣran, ɣef win yeslen. Win yeslen yesɛa lajer, win yeɣran yesɛa lajer. Ad tṣeddqeḍ, ṣṣadaqa d lajer ameqqran di Remḍan. Ad tzureḍ, lxir akk ad txedmeḍ di Remḍan, Rebbi yuḍaɛifuhu. Rebbi yettḍaɛaf-it, yettḍaɛaf-it. Donc, lɛibadat ukulli tzemreḍ ad txedmeḍ irkulli, ala tin yesɛan ccerṭ lasasi, umi neqqar nekkni ad tiliḍ zeddigeḍ. Tinna, bien sûr, d lɛibada lxaṣṣa ar imusnawen. Lɛibada xaṣṣa, ur tezmireḍ ara. Ula d argaz, ma ur yezdig ara, ur yezmir ad iẓẓal. Ur yezmir ad iẓẓal. Argaz, ma ur yezdig ara, ur yezmir ad iṭṭef nnesxa. Tagi d ccɣel, d lɛibada, yeɛni, iqerben mliḥ, mliḥ, mliḥ ar Rebbi subḥanahu, ilaq ad tiliḍ zeddigeḍ. Sidna Musa, asmi yehder akked Rebbi, yehder. Bac ad yehder akked acu s-itin? Yenna-yas, ilaq ad tuẓameḍ, ad d-taseḍ tuẓameḍ. Donc, ilaq ad d-taseḍ aql-ik tzeddigeḍ, tuẓameḍ. Ula yella, même si, akkagi, ama d-yas, yersa isebbaḍen, akken, yenna-yas, kkes-iten. Ǧǧet-ten akkenni, i wakken, aẓ-d tura. Axaṭer ma tettqerrbeḍ ɣer Rebbi subḥanahu, lɛebd ilaq ad yili zeddig mliḥ, mliḥ. C'est tout à fait logique. Ɣef wacu ilaq amek i tzeddigeḍ sufella, ilaq ad tiliḍ tzeddigeḍ daxel. Ilaq ad tili nniya, ilaq ad yili ixlaṣ, xucuɛ, i wakken ad tqerrbeḍ ɣer Rebbi subḥanahu. Ad d-nernu asteqsi nniḍen, tagi tenna-yak usan-d, xeḍben-tt-id, acu kan, imawlan n uxḍib-agi-ines d imasiḥiyen. Tura, argaz-is yekcem akka Nekkni nettwali argaz akked tmeṭṭut, axaṭer zzwaǧ d ayen icudden gar argaz akked tmeṭṭut. Lwaldin d ugad-agi ad tt-fken azekka neɣ acu, mu tt-fkan ara nutni ad tt-yefk ɛemmi-s, mu tt-fkan ara ɛemmi-s ad tt-yefk, ula d ddula yeǧuz. Lwali, amek i d-yusa di lḥadit, belli lqaḍi neɣ lwali, ولي من لا ولي له. Win ur yesɛin ara akk lwaldin, yebɣa ad ixdem zzkara i yelli-s, yezmer ad tt-yefk lqaḍi. Yezmer ad tt-yefk lqaḍi, ma iwali lmaṣlaḥa, l'intérêt n teqcict-agi. Dagi nekk ad d-nini belli argaz d ineslem, taqcict d tineslemt, yeǧuz, lameɛna ilaq ad tẓer belli zzwaǧ d snat twaculin. Snat twaculin, kuni ur s-neqqar tura yelha ad truḥ ad texdmeḍ akka. La, ad d-nini yeǧuz, من حيث يعني الجواز يجوز. Axaṭer argaz d ineslem, taqcict d tineslemt, yeǧuz i wakken ad zewǧen gar-asen, ulac ay maniɛ. Ama lwaldin, n ṣṣeḥ, azekka teḥwiǧeḍ lwaldin. Azekka ugad-agi d la famille n dderya-inem, ur tettu ara. Yiwen ilaq ad ixemmem mliḥ i zzwaǧ, sur tous les côtés. Ur ilaq ad ixemmem kan sur un côté, parce que gal iḥemmel-it, neɣ tḥemmleḍ-t, neɣ kada. La, aṭas i iɣellin di leɣlaḍ, ma ilin wan zzwaǧ gar argaz akked tmeṭṭut. La, zzwaǧ gar argaz akked tmeṭṭut, gar tawacult akked tawacult. Aṭas kan ilaq ad truḥeḍ ɣur-sen s axxam-nsen, axxam ilaq ad d-asen ar ɣur-k, ugad-agi d lexwal, ugad-agi d leɛmum, c'est deux familles. C'est très important, yiwen ad ifhem daymen zzwaǧ, c'est très vaste. Fac-agi, Rebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim yeqqar-d belli kul aqar ad terẓeḍ tilisa-agi akk n les familles. Iman-nsen deg waṭas n leḥwayeǧ akka mxalafen. Mxalafen, mbeɛd ad twala sin ukan ay xid-xtira yiwen, malgré tḥemmel-it, par exemple. Donc, nekk ur s-neqqar tura zzwaǧ ibṭel, zzwaǧ iṣeḥḥa, lameɛna yiwen ad ixemmem mliḥ. Yella aseqsi nniḍen ɣef win yettarran, yani rriḥa irkelli, waqila yusa-d mbeɛd wagi. Aha, tenna-yak win yuẓamen, ma ixesser-as, ma yerr rriḥa neɣ yecbeḥ akka udem-is. Tura, ccɣel-agi ur sexṣaren ara Remḍan. Ur sexṣaren ara, aql-aɣ di Remḍan. Llan kra beɛḍ lfuqaha, kra imusnawen i d-iqqaren mekruh, lameɛna ad terreḍ cwiya n rriḥa akkagi, surtout daxel d aẓɣal. Tura truḥ nekki tura ɣer lǧameɛ, d lmatal. Ad rreɣ cwiya n rriḥa, normal. Axir ad tesriḥeḍ ayen tesriḥeḍ ilaq, mačči ay axir, akka ilaq. Axaṭer Rebbi d-iqqaren: خذوا زينتكم عند كل مسجد. Awim zzina, awim ayen icebḥen, cebbḥem. Amek akka d-iwali yiwen ad tesriḥeḍ, d tawaɣit. Mara, mara, ad tafeḍ llan kra, tura ad iẓẓal s tqacir, yani, ad ikcem lǧameɛ, ad issamsuk lǧameɛ, ad ttriḥin. Acu d wagi? Yani, ddin-nneɣ, نصفه, نصف, azgen-ines d ṭṭahara. Akka i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Akka i yenna: الشطر الإيمان طهور. Lmeɛna-ines, tizdig, tizdig, ma yella akka d anebdu, tizdig ilaq plus. Aman ad tessirdeḍ, zik ur sɛan ara les moyens, ur sɛan ara les moyens ṣṣuḥaba, u yettweṣṣi-ten-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i wakken ad ssirden ama d mmi-s, ama d acebbub-is, ama d llebsa-ines, ama d amekkan-ines, ama ɣef wacu tagi, tani d tiɣri ad d-nefk. Axaṭer ma yella akkagi d azɣal, yani, irennu lumuṛ i d-ttawin les microbes, i d-ttawin, yani, yiwen ad yerr aḍar. Llan waman, lḥemdullah, yiwen ad isired, ad isired, ad isizdeg iman-is. Donc, qqaren-aɣ di Remḍan, ad terreḍ cwiya lparfum, normal. Ama tameṭṭut acu tettarra akkelli, ama win akka yesteqsi-d fell-as aṭas, le miroir i ixeddmen akken i wudem-is, ulac walu fell-as. Nekkni lmuhim ur ikeččem ara lḥaǧa daxel ujaxux-is, neɣ daxel amek i qqaren, uɛebbuḍ-is, hada ma kan wagi. Tani ur yettkettir ara alamma iḥuss. Axaṭer ma tketreḍ lḥaǧa, ula d lparfum ma tettarraḍ aṭas, zeɛma tettḥusseḍ da. Ad yerr yiwen amek i qqaren tura, لا إفراط ولا تفريط. Cwiya ilaq, akka, aṭas mekruh, ilaq ad t-yeǧǧ yiwen. Anɛam. Asteqsi nniḍen, tagi tehlek, ur tettuẓam ara. Tenna-k bɣiɣ akka ad xellṣeɣ Remḍan-inu, ur tesɛi ara akka win i tt-id-iqerben, anda tezdeɣ akka d igellil. Ur teẓri ara melmi daɣen ara tt-tessufeɣ, melmi i ilaq ad tt-tessufeɣ. Wigi akk d isteqsiyen. Isteqsiyen-a cudden-d irkelli ar win ur yettuẓamen ara. Win ur yettuẓamen ara, effectivement, yesɛa lfidya, yesɛa remplacement. La ḥaǧa yexdem bac Rebbi ad s-iqbel Remḍan-ines. Tura ad tuẓumeḍ acḥal ara iseggasen, ad d-yas yiwwas, ncallah Rebbi ad d-ifk akk ccifa s lɛejlan i widak ihelkan, i imuḍan llan di sbiṭarat. Widak yekksen akkagi ddwawi ur ilaq ara. Ddwawi ur ilaq ara, llan des maladies chroniques, hein. Ama le diabète-agi, ama lumuṛ akkagi, l'ulcère ameqqran akkagi, yani, widak akkagi ur ilaq ara ad uẓumen, ma yella qqimen akken lehlak, la tension, akk, wigi ur ttuẓumen ara, wigi ad fken lfidya. Lfidya-agi, nettat tenna-yas win, d'abord, il faut rectifier une faute, yeɛni, ur tefhim ara, tenna-yas ad tefkeḍ, yeɛni, acu yettekku yiwen deg wass, mačči deg wass, un repas. Un repas, lmeɛna-is, matalan, d imekli neɣ d imensi. D imensi. D imensi, ad d-nini imensi, imensi-agi ma yeswa 15000, ad tefkeḍ 15000, wagi n ṣṣeḥ. من أوسط ما تطعمون, akka i d-qqar imusnawen. Lameɛna, aṭas imusnawen nniḍen nnan-d tzemreḍ ad tefkeḍ cwiya akka, ma zik, ad tɛemreḍ akka ifassen-ik d awren, c'est l'équivalent de 30 dinars, c'est tout. Ini-ak winna ad ḥat-id-iṣub as-yerr cwiya n lmelḥ, ad ixdem s-is aɣrum, d winna i d le minimum. Il y a le minimum, il y a la moyenne, il y a le maximum. Donc, yiwen ma yella le minimum ur k-yesɛi ara, ma yefka 3000 i la journée, normal. Walakin qqaren-d yiwen 3000 ur zmireɣ ad teččeḍ s-issen. Donc, ara n 10000, la plupart akka. Ur nezmir ad nḥedded tamsalt-agi. F annect-agi yiwen yezmer as-yini akka, yiwen as-yini akka, maɛlic. Wagi mačči d lxilaf, afiɣ. Xaṭer nekki d amerkanti. Ad fkeɣ 30000, normal. Nekkini ur sɛiɣ ara. Ur zmireɣ ad ttakkeɣ 30000 chaque jour. Ad fkeɣ 10000. Inna yiwen ur yesɛi ara ula d 10000 par jour. Sen nefk 3000. Tfehmeḍ à peu près, il faut comprendre annect-agi. Ula d Rebbi yebɣa ad iḥedded. Ilaq des fois ur ttḥeddideḍ ara lumuṛ-agi. Fiɣ xaṭer kul yiwen tazmert-is. Kul yiwen tazmert. Wagi am lmehr-nni i tmeṭṭut, c'est la même chose. Rebbi yenna-yak: فإن آتيتم إحداهن قناطير مقنطرة فخذوا منه فلا تأخذوا منه شيئا. D iqenṭaren, maɛlic. Ma yella tefkiḍ-as tani taxatemt s leḥdid, ini-ak maɛlic, s wuzzal i texdem. Ur iḥedded ara Rebbi i wakken ad yeǧǧ lɛebd-nni ɣef nniya-ines, tazmert-is, c'est la même chose dagi. Donc, ama kul yiwen umi yezmer, ama anda ad tefk, ad tefk i lǧameɛ. Ad tefk i lǧameɛ, lǧameɛ ad tefk, ad tefk pour le Croissant Rouge. Ad tefk anda iwala aṭas imeɣban i yellan, ad tefk ma yella ur teẓra ur tessin ara. Ma yella yiwen di la famille, ad tebdu s la famille. Ad tebdu s la famille. Ama tejmeɛ i melmi ilaq, i melmi i tebɣiḍ, efk-iten. Imusnawen sɛan lqaɛida, la règle. Nekkni tura ma netbeɛ mliḥ imusnawen, qqaren-d ass-a iɛedda ass-a, ilaq ad tessufɣeḍ ass-a. Azekka iɛedda azekka, ilaq ad tessufɣeḍ azekka. Xaṭer qqaren-d mazal ur yewjib ara i wakken ad uẓameɣ azekka, ur yewjib ara. Mais ass-agi yewjeb. Ass-agi, puisque ikcem-d, ass-agi ilaq ad tessufɣeḍ. Ur ttaǧǧaɣ ara ma 27. Azekka, s lazekka, ainsi de suite. Qqaren-d ayen i d-iwejben, ass-nni ad tessufɣeḍ. Ma yella tebɣiḍ ad tjemɛeḍ, tefkeḍ mbeɛd, maɛlic, axaṭer ala Rebbi i yeẓran est-ce que ad tɛiceḍ, tettidireḍ arma ass n 27. Ɣef wannect-agi imusnawen qqaren-d ad tessufɣeḍ ɛla ḥsab U llan yimdanen akka i yessufuɣen, mazal-as akka ass ad yebdu Remḍan. Maɛlic, tura, akk yebdi Remḍan. Tura, netta ur yewjib ara, wagi bɣiɣ ad d-iniɣ belli i melmi i yewjeb, ass-nni i ilaq. Tura, est-ce que iǧuz ad tessufɣeḍ uqbel, mbeɛd iǧuz. Iǧuz ad tessufɣeḍ uqbel. Tagi tettemcabi cwiya zakat lfiṭr. Tessufɣeḍ yiwen yiwwas, yumayen, 3 ayyam, 4 ayyam uqbel. Walakin imi tewjeb, asma ad d-ikcem ass aneggaru n Remḍan. Akka tagi i yella, yeɛni, d Anɛam. Ad neṭṭef tura yessawalen-nneɣ. Tzemrem akka ad d-tessiwlem ɣer sin wuṭṭunen, ilem 26 12 90 41 neɣ 44, d 11, nnan-d fell-as 48 n ddqayeq, mazal-aɣ di tedwilt n tcerɛit akked Ccix Burbiya. Alu? Alu? Axir. Axir, ṣbaḥ lxir. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-im. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ Ccix. Anɛam. Xaṭer-nni, amek nɛam, xaṭer-nni, xilla k-tuẓam tura, kigi lɛibad i tuẓam tura akka, Remḍan-agi, aṭas i, ad tafeḍ yiwen ur yettlaɛi ara weltma-s, neɣ ur yettlaɛi ara yemma-s. Ma yella yezmer Ccix ad d-ihḍer ɣef ṣilat ṛṛaḥim. Anɛam. Ṣaḥit ihi, ṣaḥa fṭur-nwen. Tanemmirt. Ruḥ di lehna, nernu ad nsel i usteqsi nniḍen. Alu? Alu, xir fell-awen. Xir, lɛafiya. Xir, Ccix. Ulac aɣilif, bɣiɣ ad k-fkeɣ tlata isteqsiyen. Anɛam, amezwaru. Ṣaḥit, nekk d Dahbiya si Tizi Wezzu, ssawleɣ-d ddurt-nni iɛeddan. Ur d-kfiɣ ara awal-iw. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, ulac aɣilif, bon. Kfu-t-id ass-agi, ɣef tin i heddren i medden, fkan-iyi-d iṣurdiyen, fkan-iyi-d ikuliyen. Zeɛma wagi d axxam-iw. Heddren lekdub, zeɛma ur yi-ǧǧin ara, netta deg wasmi yemmut wergaz-iw, 7 snin ayagi. Ur d-fkin acemma, ur d-wwin acemma. Voilà. Ma s lehdur-agi. Lehdur, wacu, ɛawed, wacu. D axxam-is ay heddren fell-as, d akken ttaken-as iṣurdiyen mbeɛd mi yemmut wergaz-is, netta d lekdeb. Qqaren i medden ur ten-neǧǧa ara. Ccɣel kan, xaṭer nekk aql-i di ccṛeɛ yid-sen. Naɛam. Voilà. Nekkni lḥeqq-iw ur t-neqqar ur t-nekkis ara, d nettat i iheddren, nettat akka. Voilà. Donc, ẓriɣ ad, ma ulac aɣilif, ɣef win ixedmen akk akkagi. Diɣen, yumayen-agi iruḥ-d ulewsi ɣer ɣur-i. Bon, nehḍer akkagi, mačči d tin, c'est normal. Dɣa yenna-k, baba ma ulac aɣilif ad sen-fkeɣ, yewwi-d akken tadellaɛt i warrac, nniɣ-as a Muḥend, mazal yekfi l'euro-nni. Nniɣ-as ulamek ad teṭṭfeḍ, bon, ẓriɣ dagi, bon, ẓriɣ belli ur ḍlimeɣ ara, mais yecba-yi-d Rebbi, puisque ttaken-iyi-d l'euro akked ikuliten, nekk ad ṭṭfeɣ. Lehdur-agi heddren a medden nefka-yak. Nniɣ-as awal-agi ma teqqar nceggeɛ-as l'euro, nceggeɛ-as ikuliyen, nniɣ-as icba-yi-d Rebbi yecmet. Nna ṣṣeḥ, askiddeb akk yecmet. Ya, ǧǧiɣ-ten gar-asen d Rebbi. Ini xedmeɣ. Anɛam. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yesselmek. Tanemmirt, ruḥ di lehna, nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen. Allô? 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 Xir fell-awen. Axir lɛafiya, xir. Nekk d yiwet i yebɣan ṣṣḥur. Acḥal iga lefjer ad ṣṣḥur? Acḥal i ilaq ad neqqim? Lefjer akked ṣṣḥur. Naɛam? Lefjer akked ṣṣḥur. Naɛam. Naɛam, ha, ha. Bɣiɣ ad ẓreɣ acḥal segmi ara neḥbes lmakla ad d-ccix. Naɛam. Naɛam. Wagi d asteqsi-inem a weltma. D wagi. Ruḥ di laman. Tanemmirt. Ruḥ di lehna. Ad nerr ɣef yisteqsiyen-agi, ccix, imi ḥerṣeɣ-d akka lweqt. Asteqsi amezwaru, yenna-yak yiwen, win ittẓallan ur ittuẓum ara. Lɛeks i d-yenna. Win ittuẓumen ur yettẓalla ara. Axaṭer je crois pas naf yiwen yettẓalla ur yettẓalla ara. Nar ɣur-neɣ akka, Leqbayel fkan, amek i d-nenna, aṭas iberdan azal, aṭas i Remḍan, i taxatemt n Remḍan, yesɛa lxuf yiwen i wakken ad t-yerreẓ, yesɛa lxuf i wakken ad t-yečč, yettugad à l'intérieur, amek i qqaren tura, ḍḍamir-ines, ur yezmir ara tura i d-banen kra, yani, setten akka, ad d-yehdu Rebbi ɛla kulli ḥal. Ad d-yehdu Rebbi, axaṭer ad yuɣal, rubama ad d-yaki yiwen, ad iẓer belli Remḍan, amek i d-yusa di Lqur'an Karim, yella di ugdud-nni iɛeddan, ce n'est pas spécial i lumma-yagi. Laqad, amek i d-yenna Rebbi, كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Yani, ula d igduden sɛan Remḍan-agi. Donc, mačči lḥaǧa amaynut i d-yewwi Nnbi ucbiḥ. Abadan. Lmuhim, nebɣa ad d-nini belli yesɛa lfayda meqqren ɣef tfekka n bnadem. Mliḥ ɣef tfekka n bnadem, ad tafeḍ iman-ik mliḥ, mliḥ. Tu es réglé. Ur tezmireḍ ad tregliḍ iman-ik am Remḍan. D'abord, lmakla, elle est réglée, l'estomac réglé, ḥaǧa n lewhayem, yani, ad tafeḍ iman-ik en forme. Yani, win yesɛan nnig, tzemreḍ ad teqqimeḍ si ṣṣbeḥ ama d tameddit, di lxedma normal. Pourquoi? Parce que xaṭer yiwen yumen s-yes. Kullec di liman. Kullec di liman. Donc, win yettuẓumen, Rebbi ad iqbel ṣṣum-ines. Bixtiṣar cadid. Wagi, amek akka, d agzam ad tt-negzem. Yuẓum i Rebbi subḥanu, Rebbi ad iqbel fell-as. Tura ur yuẓam ara, neɣ ur yezki ara, tagi d tamsalt nniḍen. Di lwajeb, ilaq ad t-ixdem. Rebbi ad t-iseqsi fell-as. Amek ad t-iseqsi ɣef Remḍan, ad t-iseqsi ɣef tẓallit. Nekkni, bien sûr, daymen ad d-nettak tiɣri. Ayen yellan d lwajeb, ilaq ad t-ixdem yiwen. Iwakken ur yettendam ara. Tennam d lwajeb, ama taẓallit, ama d leɛcur, ama d Remḍan, wagi akken i tteddun. Akken i tteddun, tzemreḍ ad tferqeḍ. Rebbi isemlal-iten, Nnbi ucbiḥ isemlal-iten. Isemma-yasen arkan lislam. Ɣef wannect-agi yiwen, yani, ncallah, ad d-ihdu Rebbi lecɣal nniḍen, ama Remḍan-ines iṣeḥḥa, ad t-ikemmel, ad t-yuẓam. Maca mi as-yennan ur iǧuz ara, ini-as amek lɛebd-agi yesɛa yiwen lfil ar Rebbi, ad t-negzam. Ad yuɣal ur yesɛi ara akk lfil, ok, ad yuɣal. Ncallah akkagi. Ncallah. Ad ɣ-d-slen akk imsefliden. Aseqsi nniḍen a ccix, win yettẓallan, acu kan, ṣilat ṛṛaḥim. Ala, uqbel wagi, yerna-d aseqsi nniḍen, yenna-yak win yettẓallan ad d-iffeɣ si lǧameɛ, ur yettsellim ara ur yettsellim ara i d-ittaf dinna. Tura ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa. Tamezwarut, sslam-agi d ssunna. Sslam-agi d ssunna, yiwen ma iɛedda akka ɣef yimdanen, yelha. Ur zmiren ara ad s-nini c'est une obligation. Faut faire une différence. Imi ma yili c'est une obligation, ma sellmeɣ fell-ak. Ma sellmeɣ fell-ak, c'est une obligation, i d-terreḍ. Dagi tesɛuḍ ddnub. Lameɛna ma yella iɛedda-d yiwen ur isellem ara, tura yelha. Anda i tɛeddaḍ ad tsellmeḍ. Akka i yella ixeddem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yettsellim, am i d-yeqqar, afcu ssalama. Afcu-agi, lmeɛna-ines, xdem-it au maximum. Afcu, am di tafacca lḥaǧa, lmeɛna-ines, yekcem di kul amkan, kul amḍiq, ulac win ur yettsellimen ara fell-as. i wakken ad ikkes akk ayen ay iḥuss yiwen deg wul-is. Ass-in atan ur d-iwala ara, atan yetkebber, atan, lameɛna yiwen ur iselman ara fell-ak, ur ilaq ara ad tesbibbeḍ ayen ur yewjiben ara fell-as. Ilaq ad nemsefham annect-a, lwajeb d lḥaǧa, ssunna d lḥaǧa. Ssunna ad tselmeḍ ɣef win i tɛeddaḍ, win i twalaḍ, win i tessneḍ, win ur tessineḍ ara, d wagi i d ssunna. Lferḍ ad terreḍ sslam i win i d-iselmen fell-ak. Anɛam. Ṣilat ṛṛaḥim. Tura, ṣilat ṛṛaḥim, d tadwilt tagi. Tagi d tadwilt, axaṭer s lxuṣuṣ aql-aɣ di Remḍan, ilaq yiwen, yeɛni ad yerreẓ, ad yerreẓ, ad iẓur widak i s-ittilin. Ad yerreẓ, ad iẓur widak i s-ittilin, c'est très important. Surtout lwaldin, dderya, atmaten, tisetmatin. Leɣlaḍ, ulac win ur iɣelḍen ara, yezmer ad yili wagi iɣelḍen i iruḥen ar win akken ur iɣliḍen ara, win ur iɣliḍen ara i iruḥen ar win iɣelḍen, ilaq ad rẓen medden, ilaq ad awin laxlaq, ilaq ad awin ladab, ilaq ad ǧǧen si lḥeqq-nsen, ilaq, yeɛni, ṣilat ṛṛaḥim, ccher n ṛṛeḥma, ccher n lɣufran, ccher n ssamaḥ, ad tsemḥeḍ. Ad tsemḥeḍ, ad k-semḥen. Wa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d di lḥadit: لا يدخل قاطع رحم الجنة. Ur ikeččem ara lǧennet win igezmen tawacult-ines, win igezmen iẓuran, idammen, ur ikeččem ara lǧennet. F annect-agi nekkni wagi, yeɛni, ad tsemmeḥ weltma-tneɣ, ilaq-as aṭas n lweqt. Akka, ad d-nuɣal ar ɣur-s, ncallah, di tedwilin nniḍen. Ncallah. Dehbiya tenna-yak, nekk seg wasmi yemmut wergaz-iw, imawlan-is ur d-qellben ara fell-i, ur yi-ttaken ara. Acu kan nihni heddren berra d akken ttɛawanen-t. Tura, acu nezmer ad d-nini i lamer-agi? Lkadib, ccahada n zzur, ccahada n zzur d leḥram. Ayen i skaddben fell-as, ilaq ad tuben ar Rebbi subḥanu. Nettat tura, wagi atan ad d-tefk, yeɛni, uṭṭun-ines, i wakken ad s-nsiwel, axaṭer l'affaire tekcem en justice. Anɛam. Mačči kan d lḥaǧa ad d-twellheḍ akka tura, tzemreḍ ad d-tiniḍ ḥaǧa anda, balak d akemmel ad s-nkemmel i temsalt am tagi. Nekkni ad d-nini, yiwen daymen ad iwali s التي هي أحسن, ad iwali, yeɛni, mazal yiwen useqsi ɣef lfejr akked ssḥur, wagi ilaq ad nǧaweb fell-as, axaṭer yelha. Tenna-d acḥal yella lferq gar lefjer akked ssḥur. Ssḥur tura ilaq ad yili uqbel ad idden ladan wis sin. Ladan wis sin atan à peu près ɣef 3 ɣir 25. Donc ilaq ad iseḥḥer yiwen gar 3 alamma 3:30. Ilaq ad yaweḍ alamma الدقائق الأخيرة. Les dernières minutes-nni, non. Ilaq, yezmer ad iseḥḥer kadalika yiwen ma yella yekker-d uqbel 3, 3 ɣir 4, 3 pile, 3:15, 23, ad yebdu ad yeḥbes. Ma yewweḍ 20, 23 ad yeḥbes. Tanemmirt tameqqrant, Ccix Burdi. Ad kem-iɛuzz Rebbi.